Tola o. Kisa mankha kai kumui rutuk ri bai ka de. Masi phainai kha, senta kwchang nai kha ni. Rajai kutung khana nango. Like, comment ni swkang kumui rutuk de masing phainai kha. Lamsogo norok jotono no tini video hai khe ba tini update wngkha khe lai thangjak salo Tiprasa lukurok belai kheno tei jolijak laikha unsubscribe, unfollow, Elizabeth Colony, Elizabeth Das hinwi sai tongmarok bo chwng nukha. Au, omo le kubui kubui no confirm wngkha tabuk sak jora tei Elizabeth Das kubui kubui no kubui ni dophani borok bai kaijakha je bini kaijakma date wngkha khe 2024 November 12 tarikh o bini kali panda. Ah jaga o chwng Elizabeth no aphuru kaijakliya hinwi tongmani no, mane khe fake rok wngkha na hinwi kisa chwng bwkha o uansugwi nakha. Hinkhe abo chwng je uansukmani abo bul wngkha, kubui kubui no Elizabeth Das kaijakha, kubui ni dophani borok bai he diba, hinkhe abo tabuk norok screen o photo bo nugwi tongma khana, bo je bini kali panda phuru je o kubui ni bosongni borok bai kaijagwi nai je photo bujakmani he diba. Chwng abono sana muchungo video ni bwkhang twi chini Tiprajwk bwrwi rok tamo se kubui ni dophani borok bai mang kaijak. Chwng chini Tiprasa chwla hindi Tiprajwk bwrwi hindi kubui ni dophani borok bai chwng sak nangjak khe tei lathi usta hinwi chwng kwrwngthai kwrwngthai Agartala sohor rogo no dagar chopa khaijago, bujago, butharjago, chwng kunu justice maya. Aboni twino chwng salbrum salbrum no tei video khai tongo, jara Tiprajwk bwrwi rok kubui ni dophani borok bai hamjak tongnai wansa chwla bai. Aborok bad khaidi hinwi yang chini bai Elizabeth Das hwnkha khe sitwtwi tei nuktwi ba bo bahai khe kubui ni dophani borok no bwkha rwui hamjak ba. Bo kaisa agi kok sajak tongo chini bai Elizabeth Das ano kumui kwtal nai rwgya de hinwi nai, aswk beriya de nwng kumui kwtal maya khe nono chwng kumui kwtal nai rwkhumui he diba. Mane khe jodi se nwng kumui kwtal maya khe ang bai phano hamjakma khumului. Omo phani se do dol rok kuno hamya rok ta uansukdi do. Hinkhe amswk se nwng kumui kwtal maya khe nwng bahai khe kubui ni dophani borok bai hamjakna nang bai he diba. Ang o jaga tei kaisa kok no sai rwna muchungo, jodi se nwng ani video nai tongkha khe bai Elizabeth Das no wansa rok tamni bagwi chini Tiprajwk bwrwi bai bisi kaijak hwnkha khe bo wngkha chini Tiprasa rok je Tiprajwk bwrwi no bwkha rwui hamjakma hai wansa rok hamjak maya. Tangwi hinmale borok wngkha ST certificate abo tei facility mano onek no, aboni bagwi se borok chini Tiprajwk bwrwi no hamjago. Chwng tei kaisa kok bo salbrum salbrum no khna nango kaijagwi paimani olo wansa chwla rok chini Tiprajwk bwrwi no belai kheno tei sadogo lathi usta rwo tei sak nangya yak tisai bu hwnwi rok bo chwng sai mano. Abo tei sitwtwi nuktwtwi beriya ba bahai khe kaijakha he diba. Chwng kaijakmani pore hwnkhe kheno kerosene bwlwi sogwi butharjago kwrwngthai kwrwngthai jaga. Aphuru khe o Tiprasa lukurokno khorang rok tisainai bwkha rok kosto nangjagwi nai justice salaima rok bo chwng nugo. He diba abo sitwtwi nuktwtwi se omo hai khe kaijak lai hwnkhe ba kaijaknai borokno bo to chwng to tei narak manliya. Jani ja life he da bo to tabuk Koloi wngliya, bo to tabuk Das se hinjinai chwng bono. Kwbangma borok bo sai tongna khe bini Instagram rogo bo unfollow khaichinai hinwi. Khaidi dol rok unfollow no khaidi tei joto Tiprasa rok unfollow unsubscribe khainai ano follow khaidi ano subscribe khaidi. Norok teibo sikimung manai swrwngmung manai kwtal kwtal update manai je kumui kwtal rutuk rwgadi hinmani o video ni clip kisa nai naidi Tiprasa aiglok thung. Tola o. Kisa mankha kai kumui rutuk ri bai ka de. Masi phainai kha, senta kwchang nai kha ni. Rajai kutung khana nango. Like, comment ni swkang kumui rutuk de masing phainai kha. Tola o. Kisa mankha kai kumui rutuk ri bai ka de. Kaisa musung kha. Musung jakha bai bo. Mane, kaisa logi song. Phainai kha, senta kwchang nai kha ni. Rajai kutung khana nango. Albar kha. Guys, so oro no vlog end khaisinai. So like, comment, ar baino sargana. Like, comment ni swkang kumui rutuk de masing phainai kha.